Ada adat di sini, engka ade, engka pappakalebbi masse ri tujunna taro-tarona iyaro tomatoatta mappura laloewe, ri tujunna bicaranna riasengnge allebinengeng, nago engka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Madising-dising maneng muakki. Mappare mula dodong telinganna bersallangi. Makkuli pisisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Magi tenna mannessa madising muakki wali bersama. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tomassaniasa bella ri decengnge, topada engka dua sipulung tampai barakka'e minrengngi pammasena, topada mario, topada marennu, sempung lolona keluargana ana'ta Muhammad Taufik bin Bahar yang malam hari ini sementara duduk di pelaminan, kasihannya duduk sendiri, tidak ada yang temani. Tapi insya Allah besok hari anak kita akan berbangga karena panutan hatinya yang selama ini dia rindukan, yang selama ini terbawa dalam mimpi. Besok Taufik, insya Allah dia akan duduk di samping kirimu. Taufik siap? Besok ada perempuan duduk di samping kirinya. Wah, siap. Baik, Bapak Ibu sekalian, Bapak malebbikeng keluargana Ananda Muhammad Taufik yang saya hormati dan muliakan. Pada malam hari ini saya diberi amanah untuk duduk sekaligus saya diminta berdiri untuk menyampaikan tausiah dalam rangka malam tudang penni atas pesta pernikahan anak kita yang insya Allah akan digelar besok hari. Bapak Ibu sekalian, parentana Puang Allah Ta'ala, surah An-Nur ayat 32. Iye parentana Puang Allah Ta'ala napaddupaiwi duaewe tomatoanna ana'ta Taufik, Bapak Baharudin. Parentana Puang Allah Ta'ala nappallebbangi, nattampangengngi ri yamanenna to engkae welang-pelanna makkotoparo repona. Nagaukkana Puang Allah Ta'ala nassuroangngi. Aga narampe Puang Allah Ta'ala ri aya'e, "Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum." "Wa ankihul ayama minkum," pada pannikkaiwi, pada pasianre okina welang-pelammu tu, iya sitinajae mupannikka, makkutoparo to mamalae, iya sitinajaewe mupannikka iya mancaji rewo. Parenta Puang itu malebbi memang. Narimakkuannanaro, narekko to mabbicara ri tujunna bicara allebinengengnge, nesseriwi idi tomatoawe mitaiwi, makkutoparo murage usahawi welang-pelatta iya sitinajae naripannikka. Iya makkekkuwe to malebbiku iya manengnge, Masara mariuki mitai iyaro welang-pelatta narekko pada pekke'ni, wette'ni dara, ballege'ni, tasukkuru namaraja. Naikia to malebbiku iya maneng, iyaro ana'ta de'pa tu naleppe tanggung jawab amanah, nesseri idi tomatoa mitawi, murusui, jampangiwi. Aja naita-itai iyaro wija-wijatta ro ana'-ana'ta nagau akkana lele kutuhe, saro lellangngi lo kiri lo kanan, de' narisseng makkeda tegi monro abbenningenna. Malahan orang tua terkadang merasa berbangga ketika melihat anaknya bersama dengan lawan jenisnya. Dia menganggap anaknya memiliki kehebatan, kemampuan ketika dia mampu menggandeng, dia mampu membawa, membonceng perempuan yang bukan mahramnya. Ini adalah siri dalam bahasa adat kita, sekaligus agamata napparentaiyangi aja mutete mappakkoro, urusui, jampangi, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum. Iyako iyena yalai timbangan pole ri tujunna bicaranna persoalanna nikkae to malebbiku iya maneng, majeppunna sininna to kewelang-pelangnge, tau iya sitinanaena napakkalebu wija-wijanna, de'na naparellu maega ladde caru meccena, naiki nauragai nausaha naweddingngi napakajajiangngi iya gau malebbina. Narimakkuannanaro, salama anakku Taufik bin Baharudin, malam hari ini adalah merupakan malam yang sangat berkesan, sukacita. Iya engka hadir ri lalenna iya onrongnge, to mareppe-reppe maneng engka hadir iko. Makanya malam tudang benni itu adalah malam sakral. Malam yang senantiasa selalu diprosesi adatkan, bahkan dibingkai dengan berbagai macam seremoni, kegiatan-kegiatan yang bermuara amalia, termasuk di antaranya aga ipakajajiang denre. Ada adat di sini, engka ade, engka pappakalebbi masse ri tujunna taro-tarona iyaro tomatoatta mappura laloewe, ri tujunna bicaranna riasengnge allebinengeng, nago engka riaseng malam tudang benni, wenni mappacci. Naikia to malebbiku iya maneng perjalanan waktu, maega pole ri pallawangetta de nissengngi appune-pune'na jama-jamangnge napegau bawammi, naikia degaga mannessa aga akkatta maelo naloloi. Narimakkuannanaro to malebbiku iya maneng, ri lalenna iye wenni malebbi'e, maeloka mapparingngerang, terutama lao ri alena ana'ta Taufik. Muhammad Taufik, malam ini adalah malam penyucian, malam introspeksi diri, malam perenungan. Makanya bagi calon pengantin, malam tudang benni itu adalah malam di mana anakku harus memanfaatkan sesi malam itu untuk mencoba merenungi, mengilas perjalanan kehidupan kalian pada saat masih kecil. Beranjak menjadi dewasa, sampai hari ini menjadi kallolo, gagga kallolo garetta, baja ko decco, insya Allah, loni pakkalebu, loni pabbattang tau. Wih, upeppaha tomatoa iya mulle sabbiwi wija-wijanna anak-anakna, nago engkana nitarupa anakna ri tudang, ri tudang pangadereng alebbirengnge ri tujunna bicara allebineng. Makanya hadirin jamaah yang dirahmati Allah, malam hari ini kita datang bersama di tempat ini mendoakan anak kita. Karena sesungguhnya Taufik pada malam hari ini berbahagia. Orang tuanya turut berbahagia. Makanya malam hari ini kita ingin mencoba menegur sapa Muhammad Taufik, bahwasanya malam hari ini menjadi malam yang begitu indah bagi kalian, terutama kedua orang tuamu. Makanya tadi saya tidak mau melihat orang tuanya duduk di bawah. Jangan. Dena wedding siseng-siseng iyaro ana'e napatabbero-bero itu matoa. Taufik, engngerangngi allalengenna atuo-tuongemmu, ana', mappammula ko mopi ri laleng tampu'na paremananna indo'mu, de' nakkeda paja tu nancuru meakko. Nacapu campa'i, nagalusu'i, nadoangiwi, de' nakkeda paja napura-purangekko. Iya ko ana' tu mamalampe suge'mu, mujajiang sillempu ana', mupompo biritta madeceng. Ternyata ero paddoangenna siaga ettana mappulo taung, iye wenniewe napakajajianni Puang Allah Ta'ala, pangelebbiku ya mama. Makanya Taufik, malam hari ini mohon doa restu kedua orang tuamu. Iyana he akkegunana he, iyana gau ripakajajiang ri malam tudang penni, naeloreng serekkuammengngi naweddikko bersimpuh. Muarekeng mare limanna to dua pajajiammu nainappa mello iya hallalakenna. Nagau engkana baja ko decco, insya Allah losi taggiling skenariona allalengenna jella curitae. Makkekko anakko Taufik naiki mappammula baja ri wettu purana mottekeng warekkada annikkaewe, majeppunna lelesi lettesi status e, iko suri mancaji calon ambo Muhammad Taufik. Bisa banget Taufik kalau mancaji ambo tau. Makanya Muhammad Taufik harus paham itu. Mega akkanre guru, assisi lalo kana Muhammad Taufik, ita ambo'mu risuali abiomu, ita emma'mu risuali ataummu. Gili-gili ko kore mita jolo Muhammad Taufik e, bapakmu, emma'mu he. Mengngerang emma'mu ko bukti banyak Muhammad Taufik. Muallu amma itu bapakmu semua. Depa tu Muhammad Taufik. Utappa matu kono matu cappa na coppo na riasengnge akkalebinengeng. Mamata malluhe de na kami ngarang ambo silumma. Naekia Muhammad Taufik, saya yakin dan percaya de na takkalupa ki ambe na kata-kata. Aja lalo pura ko mallebinengeng na benemu muni muaseng tau. Matoammu mi mupakalebbi, de mupakalebbi ambomu, indomu, tomatoammu, ai sala to pikir apa. Makanya malam hari ini menjadi malam penyucian, malam introspeksi diri. Makanya ro tomatoatta ro mega ladde gau-gauna, mega ladde laleng-laleng curita napapole ro tomatoatta riolo. Magi na mega ladde gau-gaukenna ro tomatoatta riolo, nasaba ro tomatoatta riolo de na mega te'na, de mega nenna'na, de na pada-pada idi makkekku mega nenna'ta, mega curitata. Iyaro tomatoatta riolo, iyaro gau-gau napangkokenna, napakalle ri tujunna gau-gau e. Makanya mega ni irita pada prosesi malam tudang penni engka acara mappacci. Simbol mappacci itu misalkan ada bantal, ada sarung tujuh lembar, ada daun nangka, ada daun pacar, daun pacci. Itu simbol. Cuma anak munri makkekkue, kacue-cue ini de napahami. Padahal muatannya itu luar biasa, hadirin, narekko melo ijeppui paham. De nengka nasisala ade'e sibawa parentana agamaewe, na karena iyaro tomatoatta riolo mapakke, matike, makessing maneng batena pahang jeppu riasengnge pabbettuangenna warekkanna. Makanya malam hari ini, kalaupun tidak ada prosesi acara mappacci, minimal Ananda Muhammad Taufik memaknai, makkada aga diaseng malam tudang penni. Iya riaseng malam tudang penni, malam mappacci adalah malam membersihkan. Apa yang mau dibersihkan, Taufik? Bukan cuma lahiriah yang mau dibersihkan, tetapi yang mau dibersihkan adalah hati kita. Magi, baja ko dicau i Taufik, leleni tanggung jawab e amane. Musopponrengi riasengnge tanggung jawab amanah, de namaringang ero Taufik, mapparengngerangka he. Nabitta sallallahu alaihi wasallam nattanrongi ri tujunna urusanna bicarangenna makkunrai. Aga napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Allah fin nisa, Allah fin nisa, Allah fin nisa. Alitutui massa ri tujunna urusanna makkunrai, alitutui, alitutui. Iko tedong siratu kajunna, makkunrai seddi, marejjingi ampi, makkunrai seddena. Tedong siratu e kajunna napakkurejjinna amanah tanggung jawab. Wastahlaltum bi aidikum bi amanatillah, muwarekkengi matu Taufik ri laleng tanggung jawabmu, mukalefaiwi Taufik, tanggung jawabmu amanahmu, bainemu baja, makanya maloppo tanggung jawabmu Taufik. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Hallalai matu mugessa-gessa, mugau-gaukeng iko mani batu, accura-curai. Aja kammana, maccura-curai ko matu, teppu malluhe maneng ero tu pura mappedeceng ko iko. Makanya iwenniwe, ello maneng memani ahallalakenna. Iya manenna totturungnge, siludungengnge, sumpung loloe, ello duae ke si Taufik. Sarekkuammengngi baja ko deccoina malomo, nalessureng warekkada ikrar ijab kabul mitsaqan ghalidha, assijancingeng malelo. Mammagi-magi to malebbiku iya maneng ahadireketta ri lalenna iye wenniwe, insya Allah mancaji paddoangengngi lao ri ana'ta, gangkanna malomo papolengenna gau'e baja ko decco, insya Allah. Olehnya itu, sebagai yang terakhir, karena tidak perlu panjang lebar, hanya ingin memberikan pembekalan kepada Muhammad Taufik. Makkedaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Taufik, ri tujunna bicaranna kebahagiaan di lino akhirat. Arba'un man asabahunna faqad utiya khairad dunya wal akhirah. Narekko maeloko salama lino akhirat, Taufik, werekkeng mare iya eppa'e allalengeng iya napaggurungekki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nomoro seddi, Taufik, ri lalenna allebinengemmu matu bole lalo riasengnge assisi lalong qalban syakiran, bolei ati sukkuru, Taufik. Sukkuruki pabbere engka nabbere Puang Allah Ta'ala. Pammanari, bibi'i indo anakmu baja. Pagguruwi, pegena pakkelori riasengnge asukkurukeng, sarekkuammengngi degaga pallolongemmu taggenne menurut ri sese timbangenna indo anakmu matu nakke mupahangi makkedae, iyatu pabberena Puang Allah Ta'ala, barakka iya engkae pada riamminasai. Sappai barakka'na sewa-sewa, aja musappai gangenna, nasaba iyamitu mupammanari wija barakka, muni cedde muna. Nomoro dua, walisanan zakiran, Taufik, bole laloi lila simata maddampe-rampe ana, aja naka mutakkalupa. Assisillaluangngero addeppe'e ri Puangnge. Aja muattuangengngi amaccangemmu, Taufik. Aja muattuangengngi ahebatemmu, sappa dalle, tenniai iko nallalengi iyaro engkaero dalle, Puang Allah Ta'ala nallalengiwi. Bettuanna baca, areppeku ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala pawarekkengngi laleng dalle'e, narekko Puang Allah Ta'ala lo puloi loe, malomo tu malemma iyaro laleng dalle'e. Yang ketiga, wa badanan alal bala'i sabiran. Sabbarakko Taufik, narekko engka gau-gau de nasituru pappeneddimmu kajajiang matu ri allalengenna allebinengemmu. Nasaba iyatu riasengnge allebinengeng tennia proyek makkebbu jambatang, Taufik, sitaung dua taung selesai. Naikia riasengnge allebinengeng proyek lettu ri calori'na kuburu'e. Bettuanna baca malampe, masakka laongenna iya riasengnge allebinengeng. Sabbara patu de najaji, pagguru janang dirimu sabbara. Yang terakhir, narekko melo salama lino akhirat, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa zaujah la tabghi hubban fi nafsihi wa malihi." Aga nala paseng paccappureng Nabitta, "Wa zaujah." Bainemu makkunrai iya engkae dena maceko-ceko ri tujunna watakkalena, makkutoparo waramparanna boroanena. Bettuanna baca pekkogi. Amanah paccappureng nawereng Nabitta narekko melo salama lino akhirat, bibi'i pattuju tiruang laleng indo anakmu nasaba surugana lino, kuitu allebinengengnge. Naikia narekko loko missengngi tegi monro ranakana lino, ko allebinengeng. Iyako ele-elei nateppa siduppaki bali bolata, nateppa mattamussu, aja matappa maladde teppu ri lalenna ati makkeda, "Wih, magiro bali bolaku teppa mattamussu?" Biasa ladde itu masalah itu, kofinna ko bolana nalettu ku wiring lalengnge, tennyana urusan bola nacairi bola nalettu ku wiring galungnge, lettu ku lalengnge mattamussu. Makanya, tongenni naseng tomatoatta makkeda, iyaro saraewe sussai allebinengnge mancaji ranakana lino, nasaba biasa ladde ko bolana monro mancaji persoalan, sisenna lettu ku sikola nakandetto maneng anak gurunna. Weh, magi gurutta ri salata nakandetto ki, ai cairi bola itu. Bettuanna baca makkuro lalenna. Naikia narekko to mabbicara surugana lino to malebbiku iya maneng, weh, de akko to allebinengnge. Iko madecengngi, manyameng, makessingngi alongenna allebinengeng, de gaga mattuju-tuju laleng maneng, tabbukka maneng laleng dalle. Makanya jaga madecengngi ro Pak Taufik, qalban syakiran, wa lisanan zakiran, wa badanan alal bala'i sabiran, wa zaujah, mulolongenni tu makkunrai madecengngi narekko ero qalban syakiran, lisanan zakiran, wa badanan alal bala'i sabiran. Saya rasa ini empat wasiat titipan kepada anakku Taufik, begitu pula kepada kita semua yang hadir di tempat ini. Semoga Allah membukakan pintu kebahagiaan kepada kita semua. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menitipkan nikmatnya kepada kita semua, karena sesungguhnya dunia ini menjadi mazra'ah, tempat berladang ilal akhirah, untuk akhirat kita. Magi-magi Puang Allah Ta'ala napabbarakka siruntuketta, itutui nagongkana pada rielloiwi asagenangenna atitta. Ipappala lima mello dua ri Puang Allah Ta'ala, yello duangnge anakta Muhammad Taufik. Magi-magi, insya Allah riwerengngi alomongeng ri Puang Allah Ta'ala, paporingenna gau decenna baja, nariamminasaiwi sarekkuammengngi anakta Muhammad Taufik, mallira-lirai nawisai allengenna keluargana, mahliga rumah tangganya dalam hidup rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم جمعنا جمعا مباركا وتفرقنا تفرقا مرحوما معصوما. اللهم إني أسألك بحرمة ذاتك وأسمائك وصفاتك وجلال اسمك ونور وجهك وكرم قلبك ونفوس أرواحنا تسخر. اللهم ألف بين قلوبهما وألف بين آدم وحواء، وألف بين قلوبهما وألف بين محمد وخديجة الكبرى. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. Bersama-sama kita baca barakah suratul Fatihah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بالله التوفيق والسعادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.